Le sang de la fidélité. Il s'appelait Milo, un berger allemand, fort, loyal et doux comme une brise d'été. Avant Sarah, avant le petit Liam, il y avait Milo. C'était le compagnon de route de David, son ombre depuis 10 ans, celui qui l'avait vu rire, tomber, aimer, celui qui avait rempli le vide d'une maison trop grande pour un seul cœur. Quand Sarah entra dans sa vie, elle avait peur des animaux. Elle disait que leur regard pénétrait trop profondément, comme s'ils savaient tout de nos faiblesses. Mais Milo, lui, ne jugeait pas. Il attendait. Jour après jour, il s'était approché, s'était couché plus près d'elle, jusqu'à ce qu'un soir, elle pose enfin sa main sur sa tête. Ce jour-là, il devint leur chien. 12 ans de mariage, 12 années d'amour, de prières, de pleurs silencieux, de tests médicaux, de promesses murmurées entre deux battements d'espoir. Sarah avait connu la douleur des fausses couches, la peur de la prééclampsie, la honte injuste de ne pas donner d'enfant. Mais un soir d'été, après tout ce temps, Dieu leur donna Liam, un petit garçon au sourire calme, presque céleste. Et depuis ce jour, Milo veillait sur lui comme sur un trésor fragile. Depuis sa naissance, Milo ne quittait jamais son berceau. Il dormait à ses pieds, veillait sur lui, jouait avec lui, doucement, prudemment. Mais Sarah, elle, n'était jamais totalement à l'aise. Un instinct maternel, une peur irrationnelle peut-être, mais persistante. En 12 ans, tu n'as toujours pas totalement accepté Milo, hein ? Lui disait souvent David, dans un sourire tendre. Elle ne répondait pas, parce qu'au fond, il avait raison. Ce matin-là, c'était la veille du premier anniversaire de Liam. La maison était animée, remplie de décorations, de gâteaux, de rires étouffés. David était sorti faire quelques courses. Sarah, absorbée par les préparatifs, laissa Liam jouer sur la véranda, sous l'œil vigilant de Milo. La véranda donnait sur le jardin, et un peu plus loin, une épaisse brousse. Rien d'anormal, rien d'inquiétant. Sur l'écran de surveillance posé dans le salon, elle voyait son fils et le chien, paisibles, sous le soleil de midi, jusqu'à ce qu'un bruit la fasse sursauter, un aboiement, puis un autre, plus fort, et encore un, plus féroce. Elle leva brusquement les yeux vers l'écran, mais l'image trembla, devint floue, puis s'interrompit quelques secondes. Quand elle revint, le cadre était vide, plus d'enfants, plus de Liam, seulement Milo, la gueule rougie, haletant, avançant vers la porte. Le cœur de Sarah s'arrêta, son cri traversa la maison. Elle se rua vers la porte d'entrée au moment où David arrivait. Le chien s'approchait d'eux, la tête basse, le pelage taché de sang. Sarah hurla. « Liam, mon fils, où est Liam ?» Dans la panique, ni elle ni David ne songèrent à vérifier la véranda. Ils ne virent pas l'écran, ni la caméra qui venait tout juste de se reconnecter. Ils virent seulement le sang, l'absence et la peur. Et cette peur devint colère, et la colère devint drame. Milo, épuisé, s'était avancé vers eux, cherchant sans doute du réconfort. Mais au lieu d'une caresse, il reçut la sentence d'un malentendu. Un coup, puis un autre, jusqu'au silence. Quelques minutes plus tard, un cri perça l'air, celui de Liam. Un cri d'enfant, vivant, fort, vibrant. Sarah courut jusqu'à la véranda. Le petit garçon était là, dans sa couverture, en pleurs, mais sain et sauf. Sur le sol, quelques taches de sang et des traces d'animaux, mais aucune blessure sur l'enfant. Elle appela David. Ils se regardèrent, tremblants. Sans un mot, ils se précipitèrent vers l'écran de surveillance. Et là, la vérité. La vidéo montrait tout. Une ombre surgissant de la brousse, une hyène. L'attaque, la terreur et Milo. Milo bondissant entre la bête et l'enfant, se battant, mordant, repoussant. Le sang, c'était celui de la hyène, pas celui de Liam, pas celui d'un crime, mais d'un sacrifice. David s'effondra. Sarah resta debout, immobile, le regard vide, ses mains encore tachées du sang de celui qui, jusqu'à la fin, n'avait voulu qu'aimer,
et protégée. La maison entière devint tombeau. Dans la chambre de Liam, le berceau semblait trop grand. Dans le salon, le silence hurlait. Et sur la véranda, là où tout s'était passé, il n'y avait plus qu'un collier. Rouge, usé. Le collier de Milo.